Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul azim. Marilah syukur dan puja geutanyoe puwoe keu sidroe Po Allah Zul Jalali wal Ikram, nyang mana oleh Allah mantong neubi keuseumpatan dan keuseuhatan keu geutanyoe beusama nibak malam nyang mulia raya nyoe. Keumudian nyang mana oleh Allah mantong neusinggah umu keu geutanyoe panyang seuhingga geutanyoe nyoe seunantiasa sabe-sabe ka dapat tatarek nafah dalam suasana nyang geutanyoe rasakan bak saat nyoe. Kemudian, selawat dan salam sama-sama kita sampaikan kepada Baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, rahmat dan sejahtera pula kepada alnya Nabi dan para sahabat, tabi' dan tabi'in, dan bandum para alim ulama. Kemudian, takzim yang mulia dan yang terhormat kepada kaum mak, kaum ayah, abang adoe nyang ka berhadir nibak malam nyang mulia raya nyoe. Tujuan dan maksud geutanyoe bandum untuk tajak simak mau'izah agama, barangkali na faedah, na manfaat keu geutanyoe sekalian. Mak meutuwah, ayah mubahgia, mulai bunoe lôn tuan pantoe, geuthat jai aneuk miet di Krueng Juli, peue hana tamong KB lé peue. Lôn kalon sabe-sabe that ikeue nyang pat nyoe, peue saboh mak laén yah peue. Laén-laén mak, laén-laén yah. Siduek aneuk beuteunang, halo, duek aneuk beugét. Siduek beugét. Bèk jak-jak. Aneuk miet, bila batat, bila karu, bèk sagai-sagai neupoh. Apalagi seumpat takheun keu aneuk bodoh, bangai. Kareuna tutoe geutanyoe ureueng syik, baik gét atawa brok, nyan doa keu aneuk. Lé geutanyoe asai ka beungéh sabe-sabe takheun keu aneuk, bangai kah, bodoh kah, ngon yah bangai kah. Ka tapeusaban ngon yah hai. Meunyoe biet batat that, meunoe cara untuk peuseungab aneuk miet. Saboh cuntoh nyang dang-dang imum dikeue Ka'bah. Salah sidroe beunama Imam Sudes. Soe nan? Imam Sudes. Gobnyan watée masa umu 4 thon, hana neudeungoe. Nyan peue ka neuha haba keuneuk teumanyong. Awai that neutanyong lagoe. Oh, seumeungeup. Seumeungeup bèk meunan, keunoe neuk lom peurunoe seumeungeup leubeh. Watèe keuneuk hah babah, supaya ngat na pahala, geuyue cok jaroe siblah, boh wie boh uneun geuyue tôb babah. Óh ka lheueh neutôb, neuhah aju ubé peureulèe. Óh ka abéh teuhah, ka abéh tutôb, neupinah jaroe, neukheun doa bak ujong, doa seumeungeup, "A'udzubillah." Nyoe bèk neuhah lam punyueng ngon na aju. Ikira lé ngon peutasah. Ludoe jaweueb ngon, "Ha?" Ludoe geupeugah kon kusah hai cupo, seumeungeup kusah nyoe. Buka, deungoe keunoe mak. Imam Sudes, watèe umu gobnyan 4 thon, bak watèe nyan trok jamé u rumoh geuh. Watèe trok jamé, beudôh mak Imam Sudes ngon ayah geuh geupeumulia jamé. Keupeue geupeumulia? Kareuna ateueh nama trok jamé, teutab lé geutanyoe tapeumulia ngon na pahala. Tapi nyang peureulèe peugah Imam Sudes, geubeudôh geuteubiet u luwa, geucok anoe saboh reugam, geuplè lam ié jamé, lam kuwéh jamé bèk jeuet ipajoh. Na batat aneuk? Batat. Tapi mak Imam Sudes hantom peureunah geukheun keu aneuk, bangai, bodoh, hantom. Paleng-paleng meunoe geukheun mak, "Neuk, teubiet siat bèk meuganggu, beujeuet keu imum Meukah gata singoh." Sabé lagèe nyan asai ka trok jamé, sikana abée lam jaroe geuh, geuplè yue lam ié jamé, geukheun bak jamé, "Ah, bojieb abée sigoe-goe." Geukheun lam lé mak geuh, "Neuk, teubiet siat, beujeuet keu imum Meukah gata singoh." Sabé meunan, kareuna bak lidah mak sabé imum, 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 sampoe Ainuhat ka jeuet keu imum Meukah. Pakon? Doa mak geujameun. Lé geutanyoe meunan cit, meunyoe ka palak keu aneuk, meunoe takheun, "Gam, teubiet, beujeuet keu camat kah." Insya Allah jeuet. Tapi meunyoe roh takheun keu aneuk, "Gam, teubiet, beujeuet keu pancuri tujoh wah." Nyan dak keulapan pih jeuet jih. Maka tutoe tanyoe ureueng chik beuhati-hati keu aneuk. Oh, han item patéh meunoe cara, cok nyang karu neugiduek. Tapi bèk teuga that neugiduek, meuninggai. Seukeudar mantong, mudah-mudahan seungab. Ka. Mak meutuwah nyang mubahgia, ulôn tuan walau jareueng neukalon, atawa na neukalon bak YouTube, nama ulôn tuan Teungku Kamaruddin Putéh, walaupun hi angoh. Alhamdulillah, deungon izin Allah ka troh lôn tuan jak u gampông droeneuh. Mudah-mudahan pertemuan geutanyoe malam nyoe hendaknya beu Allah ridha donya dan akhirat. Amin. Para hadirin, kaum muslimin, mi ayah sekalian yang mulia, harapan geutanyoe bersama bak malam nyoe dakwah geutanyoe walau singkat, hendaknya beujeuet keu dakwah. Apalagi saat nyoe geutanyoe di Aceh sedang berhadapan dengan dua boh dakwah sagai. Hana le, tok dua boh. Yang pertama adalah dakwah Islamiyah. Yang kedua, dakwah kafiriyah. Lôn peugah saboh boh, hana panyang, meu-10 minét. Ngon neutuoh kiban dakwah gob, kiban dakwah tanyoe. Dakwah Islamiyah tapeugét sithon sigoe sagai. Lagée nyoe cuntoh. Taundang teungku dari jiôh, tayue jak keunoe, tayue bi naseuhat keu geutanyoe. Abéh péng-péng teuh, apakah ék na tacok manfaat lewat Islamiyah, dakwah Islamiyah? Jareueng deungoe. Umumnya geutanyoe watée taeu, tajak deungoe dakwah atau ceuramah, cuma deungoe mantong, peue nyang geupeugah hana taamalkan. Rugoe, abéh péng ubena. Nyang leubeh bahaya dakwah keudua, dakwah kafé. Igob siat sagai dakwah, uroe nyan laju icok manfaat meulalui dakwah gob. Cuntoh, dakwah kafé, ci jaweueb, na TV rumoh. TV na. Bandum na TV. Ci kalon bak TV watée meugreb. Nyan peurunoe geutanyoe nyang kon-kon, nyan dakwah gob. Kon hanjeuet nonton, tapi bék cok manfaat. Bak TV, bak TPI watée meugreb. Bak SCTV, bak RCTI, filem sinetron mandum iputa. Nyang aneh teungoh meugreb, filem Ipin dan Upin untuk ipeulalée aneuk manyak. Supaya aneuk miet bék seumpat ya beuet lé, lalée Upin ngon Ipin, "Selamat pagi, cikgu." Lalée jih. Bak TV, filem sinetron, umumnya filem sinetron, filem cewek. Bak TV dipeurunoe cara buka aurat lé ureueng inong. Cara berbusana, pakaian ketat, arat, padat, bulat, soe nyang kalon misé meunyungkat. Bak TV. Bak TV dipeurunoe cara pacar-pacaran. Filem sinetron bandum filem cewek. Nyang nonton TV aneuk muda ngon aneuk dara, lheueh nonton icok HP, ikirém SMS keu cewek, ineuk meurumpok. Meutuléh SMS, "Ketemu di mana, Ces?" Ibalah, "Tingkungan cos." Ban ka meurumpok aneuk miet nyoe bandua, treb bak treb peukenalan, sabe-sabe meu'en bak meunéh mon, bak siuroe keucuplum rhot lam mon. Bandua ibulut, bandua ibasah, beudôh ma ngon yah peunikah, pakon ka leupah bulut. Pat cuntoh bak TV. Keumudian hai mak, bak TV lom neukalon filem iputa. Sehingga seuseumayang Maghrib lalée deuh. Filem Si Boy, Si Raya, Si Refa, Si Meli, abéh Si Boy sambong Sentini, abéh Sentini sambong Senandung, abéh Senandung Dunia Terbalik. Cinta Suci keuneulheueh. Hai Teungku neutuoh bandum lagoe, kunonton nyan cit. Tapi hana lalée Teungku, hana cok manfaat. Watée lôn lewat lôn kalon, oh meunan droe sinetron. Watée neuduek ikeue TV teungoh iazan, nyoe ubena amal keubaikan nyang ka lheueh neupeubuet jameun teuhapus gara-gara neupeulalée. Meuseu teungoh mangat neuduek iazan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ikheun bak aneuk neuh, "Mak, bék lé mak duek ka iazan, entuk teulat seumayang Isya, mak ya seumayang lé keudeh." Nyan barô dua uroe jak kuliah ka lheueh nyan bahasa. Beudôh mak, atawa meunoe gohlom geubeudôh geukheun bak aneuk, "Bék lé kupreh reklamo lé, si Nora hana kutupat dikat lé mak tuan nyoe." Nyan watée neuduek nyan teuhapus amal ngon dakwah gob. Beuhati-hati. Ladôm geubeudôh geujak, jak tueng udhu, geucok musala ikeue TV geuleueng. Ngon moho seunambong. Mata teuh TV. Allahu Akbar, teungoh baca Fatihah. Mata teuh TV, oh ma, ka ipoh lom Si Boy bu bandét, ka maté Si Boy. Nyan lam TV, lam seumayang. Neucok manfaat ata gob. Nyoe keuh nyang bahaya mak meutuwah, bék cok manfaat. Nonton asai bék tuwoe keu ibadah. Abéh bak TV bék oteuk dakwah gob. Inoe baru tatamong lam pokok masalah. HP nyoe leubeh bahaya lom. HP lawét nyoe canggih-canggih that ka. Sehingga lalée geutanyoe jak beuet han seumpat lé, seumayang ka teulat watée. Peungaruh HP. Ka hanjeuet pakai, bék peungaruh. HP jameun ban iteubiet brôk jéh, HP 315, na teuingat neuh Teungku bebe plôk aqua HP? Bebe noe HP hai. Ukoran taroh maté peuet boh maté. Ngon HP jameun. Tapi hana dosa teuh, cuma telepon SMS, telepon SMS. Hana bak HP jameun iboh WA hana. Facebook hana. Messenger hana. Instagram, kilogram, miligram hana bak HP jameun. Paleng-paleng iboh bak HP jameun peue reuh, poto gai biek reuh keu biek, poto ngon lagak HP. Poto HP jameun tapoto cangguek, lumo deuh. Ka boh keudeh bloe nyang canggih, bloe teuk nyang canggih. HP nyang canggih ban bai teubiet lôn peugah bék ubé lalée neuh. Nyang ban bai teubiet HP jameun BB, belum bayar. Ilikot nyan Sony Xperia, nyang jeuet indram lam ie. Samsung Galaxy, Oppo smartphone, iPhone, Evercost, somai, somai. Xiaomi. Keupeue bloe HP nyang canggih? Supaya bisa mengakses internet. Cara ketik internet, ketik www boh manok com, geunteut trom geuleupak teugom. Man bang ka teuhah filem gob u dalam. Leubeh-leubeh nyang muda-muda nonton, lheueh nonton cok manfaat, hôi jak lam WC, peubuet hom. Nyan urusan jih. Nyoe dakwah gob berhasil walau 2 minit. Hana deungoe nyoe? Nyang leubeh gawat, teungoh malam aneuk dara na éh neubuka pintoe saat neujeungeuk, na teungeut malam lalée ngon inbox. Sepatah kata kulayangkan untukmu, oh adindaku. Siang dan malam selalu terbayang wajahmu. Sekali kupandang si gantang abéh bu. Sekali kutengok ék manok kuraba. Sekali tak berjumpa rasa seminggu. Oh, dek ahku. Kau di Cong Jok, aku di Cong U. Tertanda di bawah, Leman. Hai ka Leman nyang na inoe. Leman nyang na i langét nyang toe umpret-pret. Nyoe keuh lalée geutanyoe nyang leubeh gawat bak game online. Uroe malam aneuëk bak wifi, kan hanjeuet duek bak wifi. Tapi nyoe ka watée azan, bah kuwak seumayang lé that. Peungumuman malam nyoe na beuet, blokir nyan that, jak beuet. Bék cok manfaat rot sabe ata gob. Meuhan rusak droe teuh singoh watée maté ma, eunteuk akan lôn peugah. Maka harapan geutanyoe malam nyoe, dakwah geutanyoe beujeuet keu dakwah walau bacut ulôn tuan peugah. Ka siap keuneuk deungoe mak? Ka siap? Na grah neuh? Hana grah lom? Na teungeut neuh? Ék na sakét? Peucit mèk mot? Lagée ureuëng sakét ék? Ha, duek teunang beuh. Malam nyoe, ulôn tuan ingin membahas tentang masalah keutamaan maulid, kelebihan. Peu kheueh sia-sia tamaulid meuploh thon nyang ka leupah, péng habéh, teunaga teuleumoh, teungeut teuhana, deumi tacinta tasayang keu Nabi? Atawa memang geubalah? Ah, jaweueb, deungoe dan beugét. Neukheun lé Saidina Ali, peue neukheun, "Man adzama maulidin Nabi, la yakhruju minad dunya illa bil iman." Soe nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi, baik tapeurayeuk deungon keunduri, ka lheueh tamukhanduri bunoe uroe, ataupun tapeurayeuk uroe lahé Nabi deungon syiar, tabeudôh tajak jak keunoe tajak deungoe naseuhat, atau tapeurayeuk uroe lahé Nabi deungon beuseulawat, ka lheueh tabeudôh sama-sama tameuseulaweuet, atau tapeurayeuk uroe lahé Nabi deungon meunyantuni aneuk yatim, nyan pih na neusantuni cit. Balasannya adalah, "La yakhruju minad dunya illa bil iman." Han geupeumaté lam donya nyoe singoh illa bil iman, keucuali maté seulamat iman. Nyoe faedah nyang peurtama deungon maulid Nabi. Siduek beuteunang, sideungoe beugét, lôn tuan keuneuk peugah pat teuh seulamat iman teuh. Jameun beurôh jih, jameun watée tanyoe lam kandongan mak teuh umu 4 buleuen lewat 10 uroe, geutreun malaikat Jibril geutiyueb nyawöng, kan ka udeb tanyoe lam kandong teuh, ka udeb 4 buleuen lewat 10 uroe. Ban ka udeb Allah geutanyong bak bayi, "Hai bayi, singoh watée lôn peulahé gata u donya, padum treb ék taudeb lam donya lôn?" Seuôt keudroe teuh maséng-maséng deungoe. "Lôn, ya Allah, meunan lahé neupeumaté laju." Maka jih na bayi meunan lahé abéh umu, pakon ôt nan janji han ék geumudeb treb. Ladôm na nyang meulakée umu 3 thon. Teungoh galak-galak takalon bak geudong-dong reubah abéh umu ka trok janji. Ladôm geulakée umu 40 thon. Ladôm 70 thon. Ladôm 100 thon leubeh. Hana abéh-abéh umu geuh. Ka palak ureuëng po rumoh. Ha, abéh-abéh umu ka hék dapeutimang. Memang hana abéh umu meunyoe janji gohlom troh. Meunyoe ka trok, ha, meuseu teungoh taduek malam nyoe trok. Ci simak beugét. Nama geutanyoe nyang meutuléh bak ôn kayée Sajarul Muttaqin, meutuléh nama ti nan peue? Pulan bin Pulen, rhot nama tanyoe. Nyang udeb hana treb lé deungoe, 44 uroe teuk udeb deuh, watée ôn kayée teungoh rhot. Nyang meunyoe ka rhot ôn kayée, na tanda-tanda maté. Ha, meunyoe na tanda inoe watée lôn peugah, ti hana treb lé keuneuk abéh umu. Ci deungoe tanda phon. Watée meulayang-layang ôn kayée rhot 44 uroe, geubi ju tanda. Tanda nyang peurtama leupie bak bruek nab. Beureukoh hantom peunah leupie sinan. Aneh goe leupie nyoe. Nyang keuneuk maté hana treb lé nyan. Óh lheueh nyan barô meusambong lheueh leupie bak bruek nab, wie ék nyoe ho bak dada. Óh lheueh nyan nyoe ho bak takue. Keuneulheueh bak ubeun-ubeun. Nyang meunyoe lagée nyan tanda keuneuk woe bak Allah. Kira-kira na nyang leupie ka bak duek? Na leupie. Meuhi leupie mandum. Gohlom, ha? Ubak ilée, bupanyang umu deuh. Nyan sibagoe tanda. Ladôm na tanda meunoe. Geutanyoe nyang gohlom catah maté na tanda cit. Pat. Meuseu nama gob rhot ateueh kan, nama tanyoe Yub, bak ôn kayèe nyan Yub nama, meuseu lagèe ôn kayèe kan le. Rhot ata gob meuadu ngon ata tanyoe, nyan tanyoe gohlom catah maté na tanda cit. Pat, imusu punyueng meu-i-i. Na tom meu-i-i punyueng? Na, padum goe ka? Nyan sigoe teumeu-i abéh na. Nyan neutanda laju ata gob rhot, ata tanyoe gohlom catah, man meukhok ngon ata tanyoe sagai. Ka, inoe tanda ureuëng nyang rhot nyan. Na tanda lom ladôm ka leupie, peucit. Teutahe-tahe bak duek. Watèe geupeugah haba, watèe tapeugah haba han lé seuôt. 44 uroe lagèe nyan teutahe-tahe hana haba lé. Nyang keuneuk maté jih hana trép lé. Boh ka Teungku teuma ureuëng pungo Teungku cukôp trép ka teutahe-tahe hana maté-maté goh. Nyan beda ureuëng pungo, ureuëng pungo gobnyan ka isé baut. Tapeutamong rumoh sakét, taweng lom baut nyan gèt lom teuk keulayi. Tapi meunyoe ureuëng keuneuk abéh umu cit ka teutahe-tahe paih 44 uroe. Ladôm geumbira that-that beureukoh hantom peureunah nyang keuneuk abéh umu cit. Ladôm geumarit ngon mak geuh, "Mak, ayah, neubi idhin saat jeuet lôn keumeuneuek jak han lôn woe-woe lé." Nyan kheun jak nyan, nyan kheun nyan tanda maté. Lôn singkat bèk panyang that. 44 uroe nama meulayang-layang, meulayang-layang, ho rhot lam lumueng malaikat mawöt. Geucok lé malaikat mawöt, geuthat jai rhot nan geu-eu soe nyoe. Nama Abdullah. Maté rhot icong meunasah gara-gara tugom bukulah. Nyan seubab maté tu, geubi seubab. Geucok nan ureuëng jih geubaca lom, nama Suproto. Maté ipok lé moto, iteumong kutok lé kumoto. Seubab. Geutarek nama ureuëng laén lom geubaca. Nama Brekele. Maté meugulé-gulé seubab geujeuhak ié batré. Bandum seubab na watée maté. Ladôm maté seubab jih, gob peugah bak lôn keu nyoe keu kon hana tateupeue. Meuninggai geuh seubab geutran-tran geunteut mak. Teuga that geutran abéh umu geuh. Na nyang toh ék abéh umu. Sigohlom geutoh ék na geupajoh boh sutui 21 boh. Geuuet aneuëk. Iteubiet ék nyang geuubah inoe. Bék maté geuh. Ukoran meunyoe rhot ék lam krueng dibeudôh ié jeuet rhah muka ié ateueh. Geukira soe rhom padahai rhot ék, meusigoe ngon ék rhot lam krueng abéh umu teungoh toh ék seubab cit. Ladôm teupok, nom, atau nyang biasa tadeungoe sakét nyan mantong nyang tapeugah. Ka teuéh di ateueh tikai rumoh. Nyan keuh bak watée nyan ta-eu malaikat meuribée geutreun bak pintoe langét geudong sidroe. Alèh di bawah nyan meususon yue meususon, meususon, meususon sampoe trok u rumoh tanyoe. Keupeue geudong meususon malaikat? Watée lheueh geutarek roh geusiyueng bacut-bacut, bacut-bacut sampoe trok bak langét peurtama. Nyang duek sajan tanyoe lhée droe malaikat sagai. Nyang peurtama Malek Mawöt bak ulée geuduek, malaikat rahmat seublah kanan, malaikat azab blah wie. Nyan mak meunyoe na neuba catatan, neutulông tuléh neu-eu neuh ureuëng maté gét ngon hana gét bak muka deuh lhée macam sapeue. Tanda bahagia lhée boh, tanda ceulaka lhée boh, neutulông tuléh beu. Nyoe hadis Nabi. Nyang peurtama, tanda bahagia watée geusuet nyawöng neu-eu laju boh mak boh ayah neuh. Bak ulée neuduek. Bak dhoe neukalon phon. Bila bak dhoe manyét iteubiet ruôh meutiték-titék, nyan manyét nyan woe bak Allah tanda bahagia nyang peurtama. Na neutuléh nyak? Na neutuléh? Tasikalon. Hana neutuléh? Ha, paleng teuga that sang meulhée boh langkah itheun watée neuwoe. Neutuléh peunteng nyoe. Ka, nyan teuk lôn tanyong lom nyang hanjeuet ingat. Nyang keudua, tanda bahagia watée geusuet nyawöng neu-eu laju pat bak mata. Manyét beulinang geuklik geurok ie mata watée geusuet roh lé Malek Mawöt. Nyan pun tanda gét. Tanda bahagia nyang keulhée watée geutarek nyawöng, neu-eu laju bak boh hidong geuh. Boh hidong manyét meunurot geupeugah lam hadis Nabi dalam keuadaan keumang. Keupeue neu-eu ateueh idong lôn? Ilôn gohlom abéh umu ka mulai keumang hana neu-eu. Peulom abéh umu cit ubé puep rhung. Bila lubang hidong si manyét agak teuhah bacut, nyan tanda bahagia nyang keulhée. Ruôh, ie mata, lubang hidong teubuka. Pakon geubri lé Allah tanda bahagia? Kareuna maté lam keuadaan taubat, hana lé salah. Nampaklah tanda gét. Keumudian tanda ceulaka lhée boh cit. Tanda ceulaka lhée boh. Tapi bék peugah-peugah bak gob, beuh. Kareuna aéb han geubi ceurita. Nyang phôn, tanda ceulaka watée geusuet nyawöng taduek bak ulée mak atau ayah taeu, pat? Muka manyét. Kiban man? Muka manyét dalam keadaan pucat. Nyan meunyoe pucat muka watée maté, salah saboh tanda ka ceulana. Soe-soe ceulana. Barô poh 10 ka ceulana, ai droeneuh beuo teuh. Ceulaka kon ceulana. Itu yang pertama. Tanda ceulaka nyang keudua, watée geusuet nyawöng pat takalon? Babah. Mulut manyét dalam keadaan terbuka lagée unta teuceukak teuhah babah watée maté. Nyan pun tanda hana gét. Nyang keulhée tanda ceulaka watée geusuet roh lam babah neu. Peue? Iteubiet ie babah meukuboh-kuboh, lagée kuboh ie sabon. Nyan pun tanda hana gét. Pakon geubri lé Allah tanda hana gét? Karena maté lam dosa han seumpat geutaubat. Gét ngon hana gét, tanyoe singoh teutab deuh bak muka. Tapi alhamdulillah, dengan beureukat maulid, insya Allah beugeubi keu geutanyoe malam nyoe bandum, tawoe bak Allah beudeuh tanda-tanda gét. Amin. Singkat, bèk panyang-panyang that. Geumat teuk nyawöng bak ubeun-ubeun. I gampông Juli nyoe, Krueng Juli, peuta geukheun nyang mèt-mèt ateueh ulée nyoe. Punan mak? Nyang mèt-mèt watée masa ubeut. Pupok. Lagée baja lam blang. Jeuet cit. Geumat bak pupok. Geukheun lé malek mawöt meunoe geukheun meunyoe nyawöng hana dosa. Ya ayyatuhan nafsum mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Hai jiwa nyang teunang, Allah ka bunoe geupreh gata. Syurga rindu that keu gata ka. Jak tawoe. Roh nyang hana salah watée geusuet kan mangat that iteubiet leumbut tanpa tarasa sakét. Tapi roh ureuëng meudosa, geukheun lé malek mawöt, "Hai jiwa nyang ceulaka, neuraka ka bunoe ka ipreh keuh. Allah beungéh that keu gata, teubiet uroe nyoe." Hai tem teubiet geupaksa teuh, reueb geurintak. Sigoe tarek trok u teuôt. Lagée tek-tek lé gob ngon peudeueng 360 goe tek-tek nyan barô sigoe. Dari teuôt geutarek lom reueb yoh roh bak dada. Lagée kaméng taplôk yoh udeb leubeh brat sakét nyawöng geuhila. Dari dada geusuet lam bak takue. Sakét lagée tacok beusoe tutong mirah. Tajureuloh lam tuboh ureuëng nyang mantong udeb soe brat. Brat nyawöng dari dada geusuet bak takue deungon. Brat nyawöng. Trok bak takue. Jaweueb beujujur. Na peureulée seulamat iman mak watée maté? Neujaweueb hai bék meuribangai lôn. Peureulée, meunyoe peureulée peuet boh beunda neutanom mak jinoe laju beuh ngon abéh umu lam iman bék maté kafé. Tapeugah ata peuet nyan lé jeuet. Ha, tuléh lom beuh. Peuet boh sagai teungku, barangkapat maté lam iman, meunyoe hana peuet maté kafé deuh. Beuna peuet boh nyan. Nyang peurtama, beuna bak diri si manyét dan bak diri geutanyoe. Peue? Iman phon. Tanamkan iman sebagai pondasi, karena iman intan yang paling mahal, mutiara yang berharga, iman. Geutanyoe mak ngon yah sering beuseuring neuwasiet iman keu aneuëk. Gam, ya mak. Bila kelak gata jeuet keu teuntara, jadilah teuntara yang beriman beuh. Gét mak. Neuk, meunyoe gata singoh jeuet keu polisi, beujeuet polisi nyang meuiman beuh. Gét mak. Neuk, meunyoe gata singoh jeuet keu guru, jadilah guru yang beriman beuh. Gét mak. Neuk, bila gata jeuet keu pejabat, jadilah pejabat yang beriman beuh. Gét mak. Gam, meunyoe jeuet gata singoh keu peurampok, beujeuet gata peurampok nyang na meuiman nyoe. Nyang keu nyan nyang bék neupeugah saboh. Man keupeue tawasiet iman uroe malam keu aneuëk? Karena lawét nyoe ladôm gadôh iman ureuëng, peurtama wab syirik. Peue syirik? Menyekutukan Allah. Ladôm gadôh iman gara-gara wab meurajah. Arti meurajah hana lé pakék nama Allah, walau ngon bahasa Aceh. Seukongkol ngon syaitan, contoh. Geupeuéh ureuëng sakét geumat. Nyoe watée lheueh lôn kheun teuk bék neuwoe nak peugah bangon teungku dukon cit neuh. Nyoe talôn deungoe bak gob. He, sawan ijo, sawan kuneng, sawan jeumeu'en lam keuteupang muria, hun keunuhu keudè meurudu, keudè peudada, he jén jeunieb, jén aneuk miet, jén matang leumpang dua. Jén Bireuen, jén ureuëng, jén Kutaraja, boh krot ka lôn plah keumunyan, ka lôn teuet cupo ruhôi toh geunteut hana lôn sangka. Ubena jén geuhôi mandum. Geupruh teuk bruh geupruh. Geutanyong na leupie ya. Geusok ureuëng sakét, ka neupruh iban bèk leupie ya. Nyoe model-model lagée nyoe meuraja, hana lé meukumat ngon Allah ngon syaitan seukongkol, kufur iman, gadôh iman, óh watée maté han seulamat iman. Barô gobnyan jeuet lam Islam balek, boh ata nyan meuucap dua kalimah syahadah taubat. Ladôm gadôh iman kon wab nyan peucit geuyakini ada nabi seuteulah Nabi Muhammad. Koh yue buku mak, nabi peunutup sigala nabi hana lé. Meunyoe na nyang peugah nyang bahwa na nabi nyang ulée Nabi Muhammad, meunyoe neupatéh, iman gadôh watée maté han seulamat iman. Saboh teuk gadôh iman gara-gara patéh, yakin ajaran sesat beutôi. Nyang gadôh iman, contoh, ajaran sesat lawét nyoe. Dalam salat bisa bahasa maséng-maséng. Jeuet bahasa droe deuh. Bék neupeubuet, bék neuyakin, gadôh iman. Meunyoe lôn tuan peugah malam nyoe mak, nyoe keu contoh, tapi bék neupeubuet. Jakarta meusu, umumnya awak Indonesia Raya watée seumayang ngon bahasa Indonesia. Allah Maha Besar, bahasa Indonesia. Nyoe meunan bahasa Indonesia watée seumayang. Salah. Ban ka salah han sah. Bah han sah iman gadôh. Tatreun u Aceh, timu Aceh Utara. Allahu Biraya. Sah seumayang. Aceh Pidie daerah kamoe. Allah Ubé Lapom. Sah seumayang. Banda Aceh, Aceh Besar. Logat R bahasa Aceh Besar kureueng. Pakon neuteupeue karena lôn keuluwarga u Banda, daerah Lamphun Urut. Lôn tuoh bahasa Aceh Rayeuk. Watée seumayang bahasa Aceh Rayeuk. Allah Biraya. Biraya. Kon salah bahasa ureuëng nyoe, meunan logat droe geuh. Han sah salat. Man meunyoe tapakek bahasa, meuseu bahasa tapakek seumayang. Watée beurjamaah nyan umum bahasa Indonesia ipakek. Hana bahasa Aceh, bahasa Aceh seumayang sidroe. Contoh, nyoe seumayang beurjamaah. Allah Maha Besar. Takbir makmum, Allah Maha Besar. Ubena doa bandum payah baca deungon arti. Contoh, Allah Maha Besar. Geubaca Fatihah tu. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih Penyayang. Segala puji hanya bagi Tuhan, Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nyan lôn yakin mak, makmum rot likot lagée keunong dangdut igoyang. Han sah meunyoe neuyakin dan neupeubuet nyan beutôi, sesat, gadôh iman teuh. Hana deungoe nyoe? Maka hati-hati bék kufur iman deungon syirik, kemudian bék yakin na nabi lheueh Nabi Muhammad, dan bék peubuet, bék patéh ajaran sesat. Ka lheueh. Jinoe kon gadôh iman teuh peucit, lipéh. Ho keusiuroe ubit, ho keusiuroe halôh. Peue sabab? Gara-gara maksiat. Toh maksiat nyang lipéh iman? Bandum maksiat. Salah saboh contoh nyang lipéh iman, yaitu meujudi. Pam geupéh batée, hana meuempeng deungoe. Peucit, watée talo duek-duek tinggong, judi. Pam geupéh batée, hana meuempeng, watée talo giti-giti geulinyueng, judi. Nyang leubeh gawat, bak warong watée na bola, watée trok bola nyan Piala Dunia. Itamong sidroe aneuk muda nyoe lôn peugah bék lé neumeujudi, takot lipéh iman geutrok malek maut, maté lam warong nyan. Teungoh iduek sidroe aneuk muda mangat that nonton, itamong ngon ni. Meuleuge that bola malam nyoe. Hoi. Ikalon ngon peue? Soe maén? Barca lawan City. Kon City aneuk peumanéh. Jadi, ha, man, padum keutem. Isok ngon. Udah man, ha, udah depan ngon, udah. Bék macam-macam, malam baroe lôn talo, malam nyoe bék han keutem lé. Padum ka tem? Ha, walau hana péng ngon kupi kan jeuet cit. Oh, kupi jeuet, bèk saboh sikhan boh. Ka keuh ngon sikhan kupi nyoe cuba neudeungoe leubeh ôk. Tacok kupi saboh glah kon peunoh sikhan pancong. Meunan meunang salah sidroe ka jieb kupi. Nyan ingat tanyoe nyang muda-muda ilèe. Kupi nyan watèe tajieb, bèk neubayang watèe tatoh keu iék bandum jeuet. Beuteubayang keu iék bèk ôk. Keu ruôh bacut, nyang leubeh bahaya jeuet keu dua macam, keu darah dan keu sperma. Singoh rayeuk tanyoe tameukawen. Ban tameukawen lahé keuturonan geutanyoe dasar dari ie judi. Nyoe aneuk nyoe walau meuploh thon neuduek, yue duek lam dayah, teutab brôk akai, pakon dasar bak judi. Ingat, bèk meujudi, keu nonton, nonton mantong. Óh lheueh nyan nyang leubeh bahaya, teungoh meu'en judi nyan iman lipéh laju, paih trok malaikat maut. Iman hana kuat, watèe geusôk roh, takot-takot han seulamat iman nyoe nyang sayang. Bèk neumeujudi lé, lipéh iman. Saboh teuk lipéh iman. Mabôk teungku. Mak. Hai. Tanyoe dalam dada, lam até, dalam kitab nyang paleng halôh, Tanbihul Ghafilin, na malaikat geupeugah sidroe lam até tanyoe, beunama Hafazah. Malaikat Hafazah. Geujaga iman tanyoe. Ureueng nyang mabôk, watèe ka hoyong hana teupeue droe lé, geusuet iman nyan lé malaikat maut, geudong di ateueh ulèe paih sijeungkai. Teungoh mabôk nyan malaikat han meusapat ngon iman keunan. Watèe ka sadar eunteuk geupeutamong lom iman nyan, ka lipéh, bunoe meuseu 80% na iman, inoe tinggai 30 gara-gara mabôk. Nyang leubeh bahaya meunyoe maté teungoh mabôk, maté kafé, pakon iman ka awai teubiet. Nyoe bah hati-hati. Man mabôk lawét nyoe kon ngon minuman keurah lé, kon ngon ganja, peucit ngon sabé ya. Kon sabé ata neupeue asam rumoh. Sabu-sabu, ubé ôk mak 500 ribèe ya. Lawét nyoe meunyoe ureueng ka ikonsumsi sabé ya, ka meudarah gapah, péng hana, ineuk cue takop takot ipoh ramé-ramé, nyoe bola nyoe ipeugah lé polisi, nyoe bola nyoe teungku peureunah kamoe teumeung ipéh. Ipéh bola meupadum boh keu ka halôh, cok silang. Hisab. Ipeuék lam ulèe, uma lagèe langèt tinggai. Pané langèt keu bak WC duek. Hana bola lampu, bola lampu hana. Hai thon. Cok plôk susu. Cok lém cap kaméng, pasoe, layu ngèk beudôh sahab. Tarek dua-dua. Kai peugah haba keu lampu. Me, wa beutée, wa beutée bak kèe be wa be belia. Nyang target mumang ka. Hana lém cap kaméng, tangki Honda minyeuk, minyeuk bensin ateueh nama minyeuk nyan. Boh peurtama, Pertalite, asai diisap mabôk cit. Iputong, wup, itarek meunan bak idong. Ikheun bangon geumpa, pané geumpa kon kah leungoe. Hana tanyan, hai ipeutheun lé lam peunjara iteumeung mak silet, sikin silet nyang kruk-kruk janggot. Diurih, diurih-urih ngèk teubiet darah, dipiep darah. Hai itheun lé mak mabôk kareuna ka teupèh ngon sabé. Maka neujaga generasi nyang ubit-ubit di Krueng Juli mak, bèk sampai singoh rusak tanyoe-tanyoe gara-gara jih, malèe teuh gara-gara jih. Bèk teupèh ngon sabé nyan. Mubat rukok ilèe neujaga beugöt, peulom teungoh jih jak beuet, teungoh meununtut. Meunyoe tabiarkan, hana tapeuduli, hana tateumayang sapeue, ban singoh meugantoe generasi lam gampông nyoe. 20 thon meugantoe generasi, tanyoe ka talop lam kubu taéh. Mabôk teuh mandum ureueng. Kareuna generasi mabôk. Man meunyoe mabôk mandum lam gampông Krueng Juli, neuci bayang, taboh keu geuchik, mabôk bak geuchik. Bak geuchik dia geujak keu geusoe na. Jadi ham jak bak geuchik, aneuk kutoho jak lé lam krueng neugrôp. Teungku imum, teungku imum mabôk, kareuna aneuk miet mabôk mandum. Masyarakat mabôk, aneuk muda mabôk. Man meunyoe mabôk mandum seumayang tarawèh, ci pike that. Geukheun lé teungku imum nyoe, saudara lôn masyarakat, supaya angat mangat dan seumayang tarawèh, tapi nyoe saboh mangat plah ulèe teuh. Nyan lôn yakin seumayang tarawèh kon 20 rakaat, 200 rakaat mak. Keu timu mandum idong. Imum payah ikot makmum sigoe-goe. Lewat ureueng rumah ni that seumayang goe, pakon keu timu, so ngon awak mabôk dak peduli. Bila lé geutanyoe generasi nyoe nyang cék-cék tapeuleueh, tabiarkan, peulom lewat nyoe luar biasa. Hati-hati mak, jaga generasi, bèk mabôk. Takot-takot teuk geuwoe bak Allah hana lam iman. Woe bak pokok masalah, bèk panyang that inan. Tanamkan keimanan sebagai pondasi. Oh watée maté teungoh seulamat iman. Ka saboh, lhée boh teuk. Habéh nyoe tawoe. Nyang keudua, supaya ngat seulamat iman watée maté peue tatanom jinoe. Ileumé, tuntut ileumé. Sigohlom lôn peugah pahala beuet dan amphon dosa lewat beuet, lôn peugah ilée beuôk, ureuëng hana ileumé jameun geuseumayang mak. Jameun keujadian nyoe mak. Até gohlom teuingat lôn dan gohlom teuingat droe na teuingat neuh. Na teuingat? Ha, deungoe ngat teuingat teuh. Na sidroe ureuëng agam geumeukawen u Krueng Juli. Keunoe yue cuntoh tapeugah gampông gob. 15 thon ka geumeukawen. Meusiblét hantom geujak meunasah. I luwa ideh lam maksiet, reman woe poh-poh peurumoh trok u rumoh. Bak simeugreb geuwoe teuk paih ibang, i peurumoh hai pike lé geutumpang keu ieng bak pintoe. Ngon wie geutanyoe lé peurumoh, "Bang, inan dong. Bék tamong u dalam meugreb nyoe. Teuingat lakoe, gasa that ko." "Kon gasa, Bang. 15 thon ka neumeukawen ngon lôn, meusiblét hantom neujak meunasah. Malée that lôn, Bang, eu, malée that keuluwarga lôn, Bang, meunyoe lagée nyoe. Jak meunasah siblét." Geuseuôt lakoe geuh, "Hana that jan ku, meunasah na toi jak bakée." "Meunyoe meunan neujaweueb, Bang, bajée ka lheueh kubungkôh, teubiet." Ka geumeukreueh ureuëng, "Teubiet, Bang, teubiet." Teuingat lam até ka paléh use dah ko. Lôn dok, awak manoe lé, awak manoe lé. Awak manoe lé, awak manoe. Ya manoe teuk. Lheueh geumanoe, geudong i keumari. Teuingat nyoe kiban cara han kujak use deuh. Meunyoe kusôk ija krong hana biasa hi ureuëng tuha. Kusôk luweue li bajée li hi reman. Cit hana bajée laén nyan, cit peukayan nyan saja. Paih geubuka mari geukalon teuk luweue itam saboh watée geumeunikah jameun baroe jéh luweue ija. Hana geu-eu bak thong luweue ka lheueh meutempé, hana geuh lheueh. Kareuna luweue hantom geusôk lé, ka keuh nyoe luweue nyoe sôk geusôk laju. Paih bak babah pintoe geusôk silop geuteubiet u meunasah, teuingat geuh nyoe nyang ka paih. Eunteuk trok u meunasah watée kurukuk, peue doa tabaca. Geutanyong bak peurumoh geuh, "Hai ho teuh?" Geujaweueb peurumoh, "Peue na, Bang?" "Watée tarukuk lam seumayang doa peue rhah tabaca?" Geuseuôt peurumoh, "Hai Bang, ka ikamat bék neuteumanyong lé. Neujak aju keudeh." "Kon hai malée teunteuk watée rukuk jih, nyoe watée tarukuk peue doa takheun?" I peurumoh pih sangking palak, "Hai Bang, uroe phon hana doa sapeue." Kiban cara hana doa sapeue? Meunoe mantong, neujak aju ilée phon, uroe nyoe neu-eu mantong lagée gob peubuet, meunan neupeubuet, singoh meunyoe ka biasa jeuet keudroe. Oh, ka jeuet mana beudôh ka jak aju. Paih trok meunasah geukalon ureuëng meutamon bak kulah teungoh wuduk dum. Igak nyan tom geu-eu ureuëng tueng wuduk. Teuingat lam até pih jieb ié ureuëng dum beuh. Nyoe ka pasoe ié labah, oh magrah mandum ureuëng. Padahai ka wuduk. Geujak teukeunong jak pantoe, oh, rhah gaki, na ureuëng rhah gaki. Oh, rhah gaki bék meulabu meunasah. Geurhah yue gaki, awai lheueh. Geutamong laju bak saf keue likot imum paih geudong. Inoe cocok tadeungoe. Tamong imum, tamong jamaah, gobnyan likot imum seumayang teuk. Allahu Akbar. Takbir gobnyan, makmum pih takbir. Allahu Akbar. Abéh Fatihah geubaca imum, abéh ayat kan ka geurukuk imum. Allahu Akbar. Gobnyan pih rukuk, luweue arat. Gobnyan ka teumbon maju. Thong, hana geulheueh. Meubeukah tu watée geurukuk. Allah, teungoh geurukuk nyan beukah yue rek beukah. Watée beukah luweue geuteupeue. Ka beukah thong kée. Tapi hana geuwéh-wéh, geupeutheun keu inan. Óh lheueh dawa, ureuëng saf keudua rot likot. Teungoh geurukuk deuh geu-eu. Pakon deuh geu-eu hai mata ureuëng seumayang kan tuoh sigoe-goe saho. Deuh geu-eu gobnyan beukah luweue. Allah. Peue lubo leumah apa nyan? Nyoe meugaréh meunan. Ka paléh hana geusôk luweue dalam lagoe. Tuwoe geuh kareuna meukarat bak jak. Di ureuëng rot likot geukalon geutham hambo apa nyang ka geuwéh keudeh. Peugah peumalée kawôm keunoe. Gobnyan teuingat keu cit. Nyoe meunyo han kutegur, tanggong jaweueb ureuëng kalon. Oh, hai roh. Tapi kiban cara tategur sedangkan nyang bateue makmum. Meunyo takheun subhanallah, takot karu imum. Ludoe tingat geuh, oh, tacukéh mantong. Ureuëng lam likot pih agak meuhi panyang bacut, trok jaroe geuh. Geuputoe bacut sambilang sempurna rukuk droe geuh. Allah, crap geuculok. Paih keunong bak luweue bukah, bak punggong nyang keunong. Teukeujot geuh ubé raya. Di gobnyan tingat lam até, oh, jeuet cukéh punggong lam seumayang. Tingat keu amanah peurumoh. Bang e, uroe phon lagée gob peubuet, meunan neupeubuet. Meunyo likot cukéh punggong droe ku, droe ku ho kucukéh. Keubeutulan roh geudong likot imum. Ka keu teungku imum kan. Sambilang geurukuk, crap geucok jaroe, paih keunong bak GLM ku imum. Aram pula ulée teungku imum rubah. Teukeujot geuh ubé raya. Di teungku imum pih teukeujot mubeuk gaki mutrom likot. Meukeunong teuh bak talak. Ka reubah apa nyan tingat lam até, oh, jeuet teumutrom lam seumayang. Geubalah awak cukéh bunoe. Di awak cukéh jih kapala geuh, oh ma, kubantu droe neutrom droe, meugeusoe teuh sigoe dong. Teunaga ka that teuga geusuet, paih keunong bak lom meutip, meutimpan, teutiek pingsan geuh. Lheueh seumayang ikheun lé ureuëng, ka, si Bled ijak meunasah pingsan. Kacok minyeuk kayée putéh kapucom hai. Ka lheueh. Kacok ié kasipreuk bak muka. Hai tem jaga. Seuôt ureuëng bak sagoe kabeuet ramé-ramé katiek lam kulah keudeh. Ban itiek lam kulah barô jaga geuh. Geubeudôh geuwoe bajée ka bulut. Geutanyong lé peurumoh, "Pakon bulut bajée, Bang?" Geuseuôt, "Bék bulut noh." Gata ka lheueh tayue ka lheueh geuh. Nyang meukarat keu kée meunasah. Pakon teuma abéh punggong ku imum kucukéh itiek kée lam kulah lé awak nyoe. Hai mak, hai teungku. Sang-sang watée lôn peugah geuyue kon ceurita rekayasa, ata takarang-karang. Tapi han mustahé mak 20 thon nyang akan datang, bila iéleumé nyoe hana tapaduli lé, leubeh bak nyan teujadi mak. Maka lôn koh haba nyan lôn keuneuk tanyong lé, na beuet i gampông Krueng Juli. Ureuëng inong padum sigoe minggu, sigoe minggu sigoe padum goe beuet, sigoe minggu sigoe padum goe beuet. Angka beutôi ya? Lam sigoe minggu padum goe beuet? Sigoe tok. Dua. Ha. Beuet pat i meunasah? I meunasah. Bak balée. Bék lé, nyang i meunasah punoh. Punoh. Ulak. Teutrok ureuëng na pat duek geuwoe ju nyoe. Meutuwah. Ureuëng agam sigoe minggu padum goe beuet? Peuet. Oh, leubeh kamoe agam. Boh sideungoe lom peugah masalah beuet, bék ngon na iéleumé ngon maté lam iman deuh. Deungoe nyang muda-muda. Beuet huköm jih wajéb per sidroe ureuëng, kon umum wajéb, per sidroe tanyoe. Baik agam, baik inong. Ka, meunyoe ata wajéb tapeuglah, glah ngon Allah, han meudosa. Pahala meurumpok, keuwajéban glah. Saboh langkah na, bék lé tapeugah nyan, tapeugah ureuëng hana jak beuet. Siwatée geutinggai beuet dalam gampông, siwatée tok. Beutôi-beutôi geupoya-poya gobnyan geuduek-duek hana halangan sapeue, suatu apapun. Beutôi-beutôi han geujak. Siwatée geutinggai beuet lam neuraka Jahanam, 40 thon payah geulangue-langue lam laôt perak nyang sangat meundidih, teungoh ju perak. 40 thon payah geulangue lam siwatée hana geuikuti peungajian. Coba neubayang meuseu saboh yue lam sigoe minggu sigoe, man sibuleuen peuet goe beuet, ban peuet goe hana geujak. Bayang aju sigoe hana jak 40 thon. Kali aju. Maka meunyoe ka tajak glah keuwajéban watée tajak, saboh langkah geubi pahala 10. Tabeuet langkah wie, teuhapus dosa 10. Padum ribée langkah neujak i rumoh, dan padum ribée langkah watée neuwoe, dumnan pahala, dumnan dosa teuhapus. Geutanyoe nyang bagaih that geupeuamphon dosa mak lewat beuet. Asai ka tabeuet ka amphon dosa teuh, baik ubuet atawa rayeuk gleh mandum bak beuet. Teungoh dalam peurjalanan, hana neukalon lubang, meusireuek tapak, reubah, inan abéh umu neuh. Ureuëng abéh umu lam teungoh jak beuet atawa teungoh woe beuet, meurumpok pahala syahid asoe syeuruga. Geukheun lé Allah cok nyawöng si pulan nyan, peutamong lam syeuruga, sisa dosa gobnyan tiek u laôt keu umpeuen eungkôt. Geubri pahala syahid Teungku meuninggai bak beuet. Hana meuninggai Teungku trok bak tajak. Teungoh neuduek mak, neudeungoe surah Teungku. Tapi teungeut neuh. Pakon teungeut? Hék neukeureuja uroe, tapi beuet hana neukeubah, bah kujak walau hék-hék. Tapi teungeut. Ieu beungon. Ika eu ka teungeut geuh. Iseuôt ngon. I gobnyan si sabe teungeut geuh. Kon teungeut pura-pura Teungku, bit-bit. Malek maut geucabot nyawöng teungoh geuduek geudeungoe surah. Abéh umu isinan. Pahala syahid asoe syeuruga. Pahala jak beuet kon meucéh nyan. Sijeuem taduek bak beuet, sijeuem. Leubeh gét duek sijeuem bak beuet ngon seumayang sunat 1000 rakaat. Sijeuem taduek bak beuet, leubeh gét duek sijeuem ngon tameuseudeukah kuda 1000 boh Nabi teungoh geumuprang. Sijeuem taduek bak beuet leubeh gét dari takunjong ureuëng sakét i rumoh sakét 1000 droe, leubeh gét bak beuet. Sijeuem taduek bak beuet leubeh gét duek sijeuem bak beuet seutimbang jak kunjong jeunazah 1000 droe. Nyan sijeuem sagai. Hana treb tabeuet, jak beuet mak. Ngon na iéleumé keupeue? Óh watée maté mangat seulamat iman. Beu teuk, meunyoe abéh umu lam teumpat beuet pahala syahid. Nyang geubri pahala syahid maté, hana meucéh bak beuet. Teupok Teungku bak jalan, teupok ngon moto, teupok ngon honda, teupok ngon tangen. Nya, maté mangat tangen teupok. Meunyoe biet abéh umu teutap geukira pahala syahid karena kereta. Tapi deungon syarat, watée teupok, bék igiek lé aneuëk dara rot likot. Meunyoe igiek maté lam maksiet, takot-takot hana lam iman maté. Kiban cit teupok dua ngon peurumoh ninan abéh umu pahala syahid asoe syeuruga. Keumudian itak lé geulanteue maté, pahala syahid. Tutong teubakar, pahala syahid. Nom, lam mon, lam krueng, lam laôt, geubri pahala syahid. Kontak ngon listrik maté, geubri pahala syahid. Teumasok rhot bangunan watée geumpa, meuceupet, geubri pahala syahid asoe syeuruga. Tapi bék salah muphom. Watée geumpa teuh hana teubiet-teubiet lé rumoh. Hum, geumpa. Hai dam, bék kateubiet. Pakon mak? Geupeugah lé Teungku Buklam syahid teuh. Nyan kon syahid, peucit caheueng teuh. Pakon caheueng? Taseungaja maté. Seungaja maté bunoh diri, dosa besar, ipreh lé neuraka. Kiban cit asai ka musibah teubiet, bak tateubiet keunong cit trok luwa, abéh umu geubri pahala syahid. Woe bak sot. Oh, saboh teuk geubri pahala syahid meuninggai teungoh meulahirkan. Abéh umu droeneuh pahala syahid. Teungoh neupeususu aneuëk meuninggai ma bak peususu, geubri pahala syahid. Meuninggai ma, meuninggai yah, wab geupeutimang aneuëk ceudra i rumoh. Sapeue hanjeuet jih, ata kala hanjeuet ijak, hanjeuet meuiduek pih. Geupeutimang lé ma ngon yah ikhlas that. Nyan ma ngon yah meunyoe maté, geubri pahala syahid, wab peutimang aneuëk syeuruga. Kah, woe bak pokok masalah. Beutateumeung pahala syahid beumaté lam beuet. Nyang muda-muda hana jeuet beuet ngon kamoe tuha, peugét beuet siwatée muda mandum nyan. Nyak beuet aduen. Kadang bak neumé honda eunteuk maté bak jalan. Iéleumé kana lam até, tawoe bak Allah seulamat iman teuh. Jak beuet. Maka tanom nyang keudua adalah iéleumé aga. Dua boh teuk, hana panyang lé. Nyang keutiga, supaya ngon seulamat iman watée maté bék maté kafé, peue tatanom? Agama. Kiban cara tatanom agama, Teungku, beuteudong agama? Salah saboh cara beuteudong agama, deungon seumayang siuroe simalam 17, padum watée? 17 rakaat lima watée, 17 watée droeneuh. Ci Teungku deungoe, ci mak deungoe, ureuëng nyang na seumayang geubri keuleubehan cukôp rayeuk dan ureuëng hana seumayang geuazeueb cukôp brat, ci mak deungoe. Saboh hadis Nabi, soe nyang tem seumbahyang luho peuet rakaat, nyan teungoh cot uroe jameun buroe jih, Allah geuciptakan apui neuraka paih teungoh cot uroe. Geupeuseuuem apui lé Allah 3000 thon. 1000 thon watée geupeuseuuem warna mirah ibeudôh apui neuraka. Geupeuseuuem 1000 teuk ka ibeudôh warna putéh apui neuraka. Geupeuseuuem 1000 teuk ka warna itam apui neuraka. Lhée macam apui neuraka. Mirah, putéh, itam. Nyan lam apui itam nyan peureuté bos-bos duek. Peureuté Bang Un, Bang Namrud, Mas John Lahab, nan teumpat geuh. Apui putéh kafé bandum hana meunyampô ureuëng Islam, apui mirah barô ureuëng Islam nyang meudosa. Pajan geupeugah apui nyan, pajan geupeusu apui teungoh cot uroe deungoe. Maka soe nyang seumayang luho peuet rakaat teungoh cot uroe ka teuglincir. Apui neuraka nyang seu-uem lhée boh geupeudirui lé Allah keu ureuëng nyang seumayang luho. Keupeue taseumayang asa peuet rakaat deungoe? Nabi Adam geupot boh kuldi paih watée asa. Keujadian keusalahan peurtama watée asa. Soe nyang tem seumayang asa peuet rakaat, ubena dosa Allah geupeuamphon. Keupeue taseumayang meugreb lhée rakaat? Lhée rakaat taseumayang meugreb, Nabi Adam geutueng taubat paih teungoh meugreb. Bak 10 Muharram paih teungoh meugreb, 40 thon geutaubat, geutueng paih teungoh meugreb bak 10 Muharram. Maka soe nyang tem seumayang meugreb, geuteurimong taubat ureuëng seumayang meugreb. Keupeue taseumayang Isya peuet rakaat malam-malam? Peuet rakaat ringan tapeubuet. Faedah jih, dalam kuburan geubri cahya trang lampu hu. Lhée boh seumayang meunyoe peureulée buhu lampu lam kubu. Peurtama seumayang wajéb Isya. Keudua seumayang tarawéh. Keulhée seumayang tahajud. Ka han ék tarawéh ngon tahajud, Isya nyang pokok beuna ngon hu lam kuburan. Keupeue taseumayang suboh tajak beudôh beungoh-beungoh that? Dua rakaat bila tatem beudôh suboh tajak seumayang, Allah geubri dua boh bonus. Bonus peurtama, itqu minan nar, geupeubeubaih dari apui neuraka. Bonus keudua, itqu munafék, geupeubeubaih ureuëng nyan dari golongan ureuëng munafék. Nyoe faedah salat suboh. Soe nyang tem seumayang ban limong boh watée, agama teudong, óh watée maté seulamat iman. Meunyoe han taseumayang, deungoe beugét. Soe nyang han tem seumayang luho peuet rakaat, saban dosa lagée geucok peudeueng geukoh takue ureuëng Islam, siuroe maté bak jaroe geuh nyan siribée droe, gara-gara luho hana seumayang. Soe nyang han tem seumayang asa peuet rakaat, saban dosa lagée geucok palée geuék peusawat geujak u Tanoh Suci geuphok Ka'bah. Dosa ureuëng tinggai seumayang asa lagée geuphok Ka'bah. Soe nyang han tem seumayang meugreb lhée rakaat, saban dosa lagée geumeuzina ngon mak geuh atawa ngon ayah geuh. Soe nyang han tem seumayang Isya, Allah geu-use ureuëng seumayang Isya tanpa deuh tadeungoe bak punyueng. Meunoe geukheun lé Allah, "Hai manusia hina, teubiet kah lam donya lôn. Bék lé kaduek lam donya lôn Isya gohlom seumayang. Teubiet! Kamita donya seulaén donya lôn." Lheueh geuyue mita donya laén, bak ujong peue geukheun paleng beungéh Allah. "Lheueh kamita donya laén, kamita Tuhan laén kah, bék kaanggab diri lôn nyoe Tuhan kah lé." Coba neubayang. Tapi hana tateupeue, pakon hana tadeungoe, maka santai-santai lam warong. "Biasa aja, nggak apa-apa, biasa, biasa. Teungoh azan Isya, oke, biasa, ka dua jua, hana tapeureumeun kah." Padahai ka geuuse lé Allah hana jiteupeue. Soe nyang han tem seumayang suboh dua rakaat memang ringan. Han ék tabeudôh. Atawa biet takeubah hana takada seumayang nyan. Dua rakaat, 60 thon, payah langue-langue dalam laôt darah meujampu deungon nanoh nyang kheb, nyang ju meugudok-gudok, 60 thon. Suboh hana dua rakaat. Maka meunyoe hana teudong seumayang limong boh siuroe seumalam, han teudong agama, watée maté, han seulamat iman. Peunteng mak agama lewat salat. Hana deungoe? Maka meunyoe peureulée beuseulamat iman, peudong agama lewat ibadah salat dan ibadah-ibadah nyang laén. Nyang teurakhir, habéh nyoe tawoe. Keuneulheueh. Nyang keupeuet, supaya ngat seulamat iman bék maté kafé, peue tatanom? Sifeuet malée nyoe pondasi tuboh nyang keuneulheueh. Sifeuet malée. Gadôh malée tanyoe lawét nyoe peue sabab? Deungoe peugah mak keunoe, geuthat jai ka gadôh malée ureuëng. Oi, keunoe eu. Nyang phon gadôh malée lé keu aneuëk muda, keu aneuëk dara, wab meucewek, keunoe eu. Oi. Oi, keunoe eu. Beudôh kamoe muda jak cok si adik u rumoh, honda-honda nyang manyang sila nyang keunan watée iduek ureuëng inong tapike teuh ulée ureuëng agam iduek honda peue? Peue honda? Warion, peungalaman. Beudôh beurangkat, watée kamoe jak, nyan han meujak jaroe soh bék geudhôt lé yah jih. Mumé oleh-oleh, boh anggeur, boh pir, boh juruk, salak pondok. Beurangkat. Ngong, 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 ngong. Rak abéh minyeuk takon. Honda cukup jiôh mantong hai mak. Tapi keuceupatan Honda iplueng cukup ceupat. Trok keunoe Krueng Juli, kotok pintoe rumoh tunangan troh. Mak, walau ka lheueh tunangan, meunyoe neupeulheueh aneuk nyang geuanggab dayus droeneuh. Nyang geukheun dayus, bék lé kan tamong syeuruga, bée syeuruga 500 thon peurjalanan ka mubée bak idong, hareuem geupeucom keu ureuëng ma ngon yah nyang peulheueh aneuk iba lé aneuk miet agam nyang gohlom haleue mat. Walau ka lheueh tunangan bék neubi. Meukumat droe teuh. Kotok pintoe. "Bok! Bok!" Geubuka pintoe. "Eh, si abang ka troh. Piôh neuk?" "Gét, Bu." "Langkah u dalam." "Gét, Bu." "Si Marho, Bu." "Ipat ilikot neuk?" Teungoh hi pingkom kutée neuk. "Ah, Bu, nyang pat bingkisan bacut." "Alah, hai nyak beuh, hi gata na sabe taba ulée-ulée. Tajak jaroe soe, han jeuet sigoe-goe." "Hana biasa, Bu. Han kujeuet jak jaroe soe." "Ah, beuba keunoe." Beudôh cok bingkisan lé mak, mé bak dapu, keubeutulan yah bak dapu i dara nyan. Icah geuteuk. "Hai, nyoe kutanyong bak gata beuh. Peue hana malée si pulan nyan, si abang nyan ijak rumoh tanyoe sidroe seupôt, walau ka lheueh tunangan lôn malée teuh ureuëng gampông. Sidroe seupôt ijak keunoe, hana muphom jih?" Geuseuôt lé ma, "Bék gabuek até trok jamé. Neu-eu na ijak jaroe soe, neu-eu peue-imé." Baru kalon lé yah, ci buka peue? Saté, ka seungab yah. Nyan cara kamoe agam, cara beuseungab ureuëng rumoh. Laén kira kiban kamoe agam, agam. Beudôh si Mar duek bak ruang tamu dua, mak idéh likot ngon baju saté ngon yah. Asai ka meusapat dara ngon inong nyan na peue saja ipeugah, beureukan hana haba tapi nyan dicang habéh. Peugah nyoe, peugah jih, peugah jih, peugah nyoe, peugah nyoe, peugah jih, hana ithée i bang luho. حي على الصلاة. Teungoh azan tingak aneuk muda nyoe. Awai that i bang gampông Krueng Juli nyoe. Jeuem barô poh 12, padahai jeuem jih maté. Kiban cara nyoe han kuwoe, han mangat, oh kuwoe kui teuingat-ingat. Kiban cara lé gata meuganggu awak azan. Ampah tajak meunasah, reuk mik-mik di bak bang lé. Ka salah keu ureuëng azan. Bék hana mangat ngon mak i dara ngon yah geukheun. Bu, ya woe lé beuh lé, seumayang lé bék tilan teuk. Hanya i gata sabe meunan, asai ka lheueh tatagun bu ka lé teuawoe. Tapajoh khanduri lé bacut. Bék bu, lôn kan biasa kuseumayang beurjamaah. Ah, ambo bajak aju beuh. Engkai teubiet. Geutajô yah dara nyan, ho ka, ho, ho, ho ka. Peue ho, gob muphom, gob muphom. Ka lagée droeneuh. Ateueh nama i bang iwoe seumayang, ka lagée droeneuh, seumayang dam, seumayang dam, seumayang dam, seumayang dam. Geuseuôt yah, ikée kuteupeue iwoe, hanjeuet deungoe bang. Adak jeuet deungoe bang, ini rumoh tanyoe iduek. Ka hana jeuet icok keuseumpatan phon. Minggu terakhir mak thon barô kafé Masehi. Lôn pernah lôn teumeung teungku. Até lôn tuan dakwah thon nyang ka leupah u Manggeng, Aceh Barat iho. Ka tilak iteungoh 10 trok bak teumpat acara teungku, macet jalan hanjeuet tajak bagah. Cukôp jai agam ngon inong meugiek-giek bak jalan. Nyan laén nyang tuha-tuha bak binéh laôt teungku. Nyang tuha-tuha jak sambot thon barô kafé, jak panggang kaméng nyang kaya-kaya nyan. Nyang gasien bacut panggang manok potong. Nyang gasien habéh silop Jepang panggang. Hana mupeue panggang nyan. Nyang dara-dara bak jalan. Nyan di aneuk muda nyoe teuingat, oh bah minggu keue tacok. Ijak lom. Bu, na si Mar i rumoh? Na likot neuk, teungoh cungke goe. Ni teubiet za, Bu. Gét. Bu, ya. Nyoe lôn ba sak si Mar, Bu, hai, peulom ka lheueh tunangan, keu ka jeuet taba sigoe-goe. Hai, jeuet neuk, hana peue-peue. Ho neuk keuneuk ba? Teli, hana yo, teli. Atau batée cagleungku nan. Oh, jeuet neuk, ilôn beureujeih kan jameun seuring sigoe ba lé yah jih. Keu ka geujok aneuk, nyan watée ka geujok, ka geuanggab dayus. Meunan geupeulheueh, yah ka pép-pép. Ka habéh aneuk kée. Kumutham, han kujeuet saté ka lheueh pajoh. Ka maté nyan hana meujai puwoe, sabab kali cok sa suboh puwoe, gata paléh jih. Teulah aku lôn kuteurimong tunangan. Ka keuh meunyoe ikeue ayah, ikeue mak, i dara pai pajik kibai duek, meunyampéng. Meuhi soe palah meunyampéng. Man kamoe muda meunan iduek, na ilham, hana ilham. Hana mangat miong dau, iet lé meuteugor hém. Idara rab rhot likot, ikheun lé Sadik, "Abang bék neurem teuk rot lôn." Ikheun lé Sabang, "Bék lagée nyan kaduek rhot keuh. Kiban cit bang abang lôn duek." Lagée raga mugée siblah saho. Ipeudong honda siblah saho itiek gaki. Ka keuh hai mak meutuwah, ka iduek siblah saho. Ma meunyoe ka iduek honda bunoe cukôp manyang sila rot likot, kiban hi ureueng inong. Ikamoe agam jeuet tamangat meu, nyan hana polisi tidur, teutap nyang rhem teutap rhem. Oh, iet lé meudeungon, uep lé ureueng inong rot likot. Ikheun lé Sadik, "Abang beu-o teupalak teukeudi tajak ngon gobnyan saát geurem." Oh, iet lé deungon, "Abang adék treun teu oh." Ah, ludoi seuôt lé Sabang. Bék gabuek. Abang geurhem peulaén. Peue cit abang rhem ka meulhèe bunoe ka? Abang ingin menikmati apa adanya. Barô seungab sinong nyoe. Nyoe kan keuneuk peugah peue reuh, gadôh malée takot maté bak jalan bandua pakri nyan. Hana takot han seulamat iman, malée ka abéh gadôh. Ngon wak meucewek. Maka jih hanjeuet meucewek. Ka beudôh beurangkauk nyan, nyan cukôp carông kamoe meurayu mak. Nyan peue-peue nyang meurumpok peugah taroe. Oh, lewat pabrik keliling, Dik. Nya talon, talon bloe pabrik keliling. Oh, na toko teungoh ipeugah, Dik, na roh péng lôn nyan. Nyang tuwoe ipeugah Honda tagok icok. Ka leupah bak meurayu, nyan teungoh lalée. Ha, neu maksiet. Jaroe siblah bak gas Honda bék maté. Jaroe nyoe, nyoe, nyoe. Ya, jaroe nyoe ho. Na imat seutang Honda, jaroe nyoe. Ha, ha, ha. Ho cit over keu beulakang. Na tugaih droe jaroe wie ureueng agam, tugaih jaroe wie bagian keliling servis. U likot pat bak brok teuôt ureueng inong malam nyang ka leupah u likot. Teulon jak widi malam rosa. Hai mak lôn kalon boh putéh icupet-cupet. Jaroe ureueng agam. Nyan bak jalan. Idara gli nama, tabang ba, teugli tanyoe. Nyan teungoh-teungoh meunan aneuk inong peubuet, igi agam bék rhot. Keu aneuk dara neupareksa bandum ateueh bahu ureueng agam ipeuduek. Idong aneuk dara bak punyueng aneuk agam. Icom tungki. Paki icom ka biasa ijak. Meuah, teukeudi teupok maté bandua gadôh malée wak meucewek, takot-takot geuwoe bak Allah, hana seulamat iman. Al-haya'u minal iman, malée siteungoh daripada iman. Kon bacut malée. Bak lampu merah, bak lampu merah, lôn pribadi. Ateueh nama lôn dong bak lampu merah, meunyoe na ureueng meugiek-giek, lôn peutreun kaca moto, lôn blie u ateueh. Keupeue neublie gob deungoe? Sayang lôn ka dosa ijak, bék lé dosa igiek, nyak puéh jaroe. Hai Teungku, kadang peurumoh, oh kon, bék macam-macam. Meunyoe peurumoh, lôn yakin han geugiek lé lakoe geuh bak jalan patéh. Bék lé kan geugiek bak jalan, i rumoh mantong. Peulom ka na aneuk dua lhèe, haba mantong ka jareueng geupeugah. Geupeugah haba watèe mupok. Teusalah arah jak umur kana keunong mupok sigoe, geukheun lé lakoe, "Oh, ho, weh! Weh!" Nyang keu nyan barô teubiet su. Nyan nyoe ka lheueh meukawen nyan. Tapi meunyoe mantong igiek bak jalan, ka jeulaih nyan cewek. Lôn kalon keuh, ijih pih kalon teuh lôn. Dudoe wai keu ijih, na hawa teungku. Man na ikheun hana, ka tablie u ateueh, hai puéh sang-sang lagèe peutaba. Nyoe keuh moral, akhlak aneuk geutanyoe bak meucewek. Gadôh malée, takot-takot óh habéh umu gohlom lam iman.